Entonces, se vendieron algunos y los que no, mi esposo tuvo la excelente idea de llevarme a un car wash y ahí se vendió bastante. Ya el último no lo podía vender y lo regalé y le dije, o sea, haz de cuenta que le dije, solamente si me sigues en el Instagram y me das un compartir, con eso haces mucho. Uh-huh. Entonces esa persona me seguía ordenando y cada que los ponía, sus amistades me seguían comprando. Wow.